Ихыркәшоуп аусура амшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы, иаха иҵысыз аԥшатлакә акырџьара аҵлақәа канажьит, афымца цәаҳәақәа ԥнаҵәеит. Уажәазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы иҟоуп, амш цәгьа ҟьаҟьақәа рышьақәыргылара нап адыркит иақәнаго аусбарҭақәа. Бадра Гәынбеи Владимир Путини официалтә усутә еиԥылара мҩаԥыргеит Москва. Ирылацәажәеит аҩ-ҳәынҭқаррак реимадарақәа рырҿиара иацхраауа азҵаарақәа. Ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәоит «Амчыбжь» ахҳәааҿы. Афырхаҵа рыцӡом. Акыр шықәса раахыс Ахалаиаа рҭаацәа рзы имаӡан рабду Владимир Аџьар Ҟаԥшь аорден шианашьаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы Аԥснытәи афельдшер Владимир Ахалаиа изкуп ҳанҵамҭақәа руак. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Иаха Аԥсны ишьақәгылаз амш цәгьа иахҟьаны икаҳаит аҵлақәа, аԥша аҩнқәа рхыбқәа рыхнахит, афымца цәаҳәақәа ахьыԥҵәаз ыҟоуп, уи инамаданы атәыла араионқәа зегьы лашарада иҟан. Акоммуналтә усбарҭақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иаразнак арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа нап адыркит. Амҩақәа ирнаҳалаз аҵлақәа аныргеит, амҩадуқәа рҿы атранспорт аныҟәара шьақәыргылан. Ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз аҭыԥқәа рҿы аус руан аенергетикцәа, еиҳа аха ахьыҟалаз Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟноуп. Амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥыхра иҟанаҵаз аԥхасҭа ахәшьара аҭареи рзы Гәдоуҭа иаԥҵоуп аоперативтә штаб. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба адҵа ҟаиҵеит Аԥсны араионқәа жәпаки иара убас аҳҭнықалақьи рҿы иахатәи аԥшатлакә ахҟьаԥҟьақәа иаарласны раԥыхразы. Аԥыза-министр Владимир Делба инапы ианиҵеит иахәҭоу аусбарҭақәа адыԥхьаланы аԥсабара цәырҵра аԥырхага знаҭаз ацхыраара рыҭаразы. Бадра Гәынба Москва официалтә визитла дыҟоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахадеи реиԥылара. Ҩгантәтәи аусеицура азҵаатәқәа ирылацәажәеит Бадра Гәынбеи Владимир Путини. Аиԥылараҿы ишьҭыхын ашәарҭадареи аекологиеи ҳтәылақәа реизыҟазаашьақәа рырҿиареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Уи адагьы Гәынба Урыстәыла Ахада ҳтәыла даҭаарц аԥхьара ииҭаз идикылеит Владимир Путин. Ари аҩбатәи официалтә еиԥылароуп Бадра Гәынба инапынҵақәа рынагӡара далагеижьҭеи. Раԥхьатәи мҩаԥысит хәажәкырамза 5 рзы. Уважаемый Бадра Зурабович, рад вас очень видеть. Хочу ещё раз поздравить вас и весь народ Абхазии с праздником, с Днём Победы. Мы вчера принимали участие во всех мероприятиях. Народ Абхазии внёс свой заметный вклад в нашу общую победу. 55,5 тысяч человек участвовало в боях, и, к сожалению, 17,5 тысяч погибло, не вернулось с фронта. 23 человека получили звание Героя Советского Союза, три полных кавалера орденов Славы. Сегодня наши отношения строятся на основе договора 2014 года о союзничестве. Создана хорошая, прочная договорно-правовая база. Есть над чем работать, безусловно. Проблем, конечно, всегда много и хватает. И перед вами много задач. Безусловно, люди после избрания вас президентом ожидают, что вы будете результативно работать на благо народа Абхазии. Мы со своей стороны готовы продолжать сотрудничество и в сфере экономики, и в гуманитарной области. Это имеется в виду и образование, и здравоохранение, и, конечно, будем способствовать всячески росту туристических потоков. За прошлый год рост был значительным. Мы ожидаем, что и в этом году он увеличится как минимум на 7%, а может быть и больше. Знаю, что очень важным является логистика, аэропорт. Ну вот обо всём об этом и поговорим. Очень рад вас видеть. Спасибо большое, уважаемый Владимир Владимирович. Благодарю вас за возможность в эти дни посетить мероприятия, посвящённые Великой Победе, Великой Отечественной войне. Для нас это особое событие, это наша общая история, история, которой мы дорожим. Мы понимаем, что это та история, которую нужно оберегать. К сожалению, в современных условиях идёт попытка переиначить историю. И всё, что вы делаете, это в том числе связано с сохранением истории, которая дорога для нас. И в этой связи позвольте поблагодарить вас. Для нас очень важное участие в этих событиях и мероприятиях. Что касается российско-абхазских взаимоотношений, они развиваются динамично. Владимир Владимирович, буквально на прошлой встрече вы давали ряд поручений, которые были реализованы оперативно, своевременно. Для нас очень важно, реализация была инфраструктурного проекта открытия аэропорта, который 32 года не работал. Сегодня воздушное сообщение между Российской Федерацией и Республикой Абхазия восстановлено. Также ряд ключевых поручений по поддержке пенсионеров, выдача водительских удостоверений. То, с чем мы обращались в прошлый раз, они реализуются. Особая благодарность народу Абхазии, вам лично, народу Российской Федерации за отношение к нашей республике, за её безопасность, сохранение мира на нашей земле. Пользуясь случаем, Владимир Владимирович, хочу пригласить от своего имени, от народа Абхазии посетить нашу республику в любое удобное для вас время. Мы вас искренне ждём. Надеемся, что вы примете это приглашение. Спасибо большое, с удовольствием. Ну, с вами определимся потом. Спасибо большое. Ещё раз спасибо за встречу. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аиааира 80 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәеит Владимир Путин иҟаиҵаз ааԥхьарала. Владимир Путини Бадра Гәынбеи Кремль Сенаттәи ахан аҿы апарад аламҭалазгьы еиԥылеит. Уажәы ҳаиасып амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз егьырҭ иалаҳкааз атемақәа рахь. Ленинград аҭарцәразы аидысларақәа ирылахәын 600-ҩык инареиҳаны Аԥсны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рахьтә 40-ҩык рыԥсҭазаара ақәырҵеит. Урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы Пискариовтәи аиашьаратә ԥсыжырҭаҿы 2004 шықәса рзы иаартын амемориалтә ӷәы. Иԥшааны ишьақәырӷәӷәоуп Аԥсны иалиааз арҟаԥшь асолдаҭцәа рыԥсыжырҭақәа ааба. Аԥсны захьӡу Санкт-Петербургтәи аилазаара аблокадатә Ленинград ахьчаҩцәа ҳџьынџьуаа ргәалашәара иазкыз акциа мҩаԥнагеит. Уи рхы аладырхәит 30-ҩык Петербург инхо аԥсуаа, иара убас Аԥсни Москвеи рҟынтәи асасцәа. Иааидкыланы бжьҩык аԥсуа еибашьцәа анышә иахьамадоу аҭыԥқәа ирҭааны иргәаладыршәеит. Опять весна на белом. Амԥар Мирод Когиԥа джуп ақалақь Лодное Поле. Ақалақь Светогорск аҿы рызқәа ҭыԥ рыԥшааит Герзмаа Владимир Самԥал-иԥа, Чамагәа Дикран Мамед-иԥа. Каменногорск аҳабла Свободное Ҭыжәба Владимир Алықьса-иԥа. Иара араҟа даҽа солдаҭк ихаҭара шьақәыргылоуп, Гәарамиа Тарас Нестор-иԥа. Всеволожск Румбаловтәи аԥсыжырҭа Џьергениа Михаил Исыф-иԥа. Волосовтәи аҳабла ақыҭа Клопицы аҿы анышә дамадоуп Лашәриа Даҭикәа Таиа-иԥа. Аԥсыжырҭа Дачное аҿы Қапба Владимир Гәлажь-иԥа. Ростовтәи атәылаҿацә ақыҭа Новобатайск аиашьаратә ԥсыжырҭаҿы анышә дамадоуп Џьгьарда ақыҭа иалҵыз Амџьба Лев Константин-иԥа. Иара аԥсуа журналист Екатерина Бебиаԥҳа ланду иашьа иакәын. Уи анышә дшамадоу еилыркааит бжьшықәса раԥхьа аиҳәшьцәа рмаҭацәа Екатерина, Леонид, Фатима Бебиаа, Гәбола Чакәатааԥҳа, уажәшьҭа ҩынтәуп уахь ицоижьҭеи. Аҭыԥантәи анапхгара Новобатайск имҩаԥысуаз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа аԥсуа делегациа рхы аладырхәырц ааԥхьара рырҭеит. Лаҵарамза 10 рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амш ныҳәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥган Аԥсны. Арыцхә азгәаҭара хацыркын Аҟәа Идрым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира иазкыз апарад аҿы Аԥсни Урыстәылеи рыруаа амшын аԥшаҳәа иаваланы имҩасит. Иара убас есышықәса еиԥш сынтәагьы акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» мҩаԥысит Аҟәа. Традициала ишаԥу еиԥш, аибашьра афырхацәа рпатреҭқәа кны имҩасит Леон ипроспект ала амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿынӡа, рныҟәара хдыркәшеит Идрым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афырхацәа ргәаладыршәеит араионқәа зегьы рҿы. Абаҟақәа рҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит, акциақәеи амитингқәеи аконцертқәеи еиҿыркааит. Лаҵарамза 9 рзы Аҟәа 12 сааҭ шыҟаз ауаҩшьра ҟалеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥнагоит. Иҟоу аинформациала, Марыхәтәи амҩаду аԥшьбатәи аҩны азааигәара бџьармцала дшьуп аҳҭнықалақь аҿы инхоз Гарик Аҩӡба. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь днеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Лаҵарамза 7 рзы, 93 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ҳмилаҭтә литература аклассик, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Жәларбжьаратәи адыгатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу академик, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара раԥхьатәи ахантәаҩы Алықьса Гогәуа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Алықьса Гогәуа иԥсҭазаара алҵра инамаданы адышшылара ҟаиҵеит. Иара иазгәеиҭеит атәыла зегьы дшацәыӡыз аамҭа афырхаҵа. Аха уи иаанижьыз аҭынха еиҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа, аполитикцәа Аԥсны иазхьаауа рзы ишгәеизырҳагазаауа. Срыдышшылоит Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа иуацәеи иҭынхацәеи, хымԥада, Алықьса Ночи-иԥа ицәыӡра, уи цәыӡ дууп ҳара ҳмилаҭ культура, литература. Алықьса Ночи-иԥа ианакәзаалакгьы ижәлар рымаҵура дазыхиан, иахьа ҳара даҳцәыӡит ауаҩ ду, ауаҩы ҵеилаша, хымԥада иара ихьӡ наунагӡа ҳҭоурых иазаанхоит. Лаҵарамза 5 инаркны жәбанӡа Аҟәа имҩаԥысуан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иаԥҵаз акинематограф иазкыз ацәыргақәҵа «Аиааира» акино. Аекспозициа шьақәгылан афотосахьақәа, аплакатқәа, анапылаҩырақәа, Москва иҟоу акино амузеи амаҭәарқәа рыхҩылаақәа рыла. Аибашьра ашықәс хьанҭақәа раан акино азҟазацәа рырҿиарала аиааира ааигәатәра иацхраауан. Акинорежиссиорцәа, аоператорцәа, актиорцәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иҭамбаӡо атрагедиатәи агәышьҭыхгатәи темақәеи асиужетқәеи ирхыҵхырҭан. Ацәыргақәҵа аиҿкаара алыршахеит Москва иҟоу акино амузеии Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәеи русеицура иабзоураны. Лаҵарамза 6 рзы атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак инарҭбаау аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны Жәлар Реизара адепутат, аибашьра аветеран Вахтанг Гәаланзиа иҭахареи Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа ахәрақәа иоуреи рзы ашьауӷа аус ацашьа иазааҭгылеит. Аилатәарахь аԥхьара змаз азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ауаҩшьразы гәҩарас ишьҭыху Адгәыр Ҳаразиа иԥшааразы имҩаԥысуа ауснагӡатәқәеи иҟоу аинформациеи рзааҭгылеит. Инеиҵыху аилатәара актәи ахәҭа амассатә информациа ахархәагақәа алархәны имҩаԥысуан, анаҩс аиԥылара ажурналистцәа рыда иацҵан. Аусурақәа мҩаԥысуеит, амчратә структурақәа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа, аус ацәгьоура иҟалаз инадҳәаланы. Убри аҟнытә, иахьа инырҵауланы, инарҭбааны ҳалацәажәар ҳҭахуп. Иахьа ишаҳдыруа еиԥш, хәбаа, хәымз инреиҳаны ицахьеит, иҵит абри аҭагылазаашьа ҟалеижьҭеи. Убри аҟнытә, амчра аструктурақәа имҩаԥырго аусурақәа иҵегьы ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш, адепутатцәа ираҳартә еиԥш, инырҵауланы ааҭгылара азыҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҳараӡакгьы инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ари аус хаҵгыларыда ишаанармыжьуа, избанзар, даараӡа акрызҵазкуа усны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп иахьа Кәтол ақыҭа иҟоу ауаажәлар, аинтеллигенциа даараӡа агәынамӡара аадырԥшуеит абри иҟалаз ахҭыс ахаҵгылара иазкны. Уи адагьы Кәтол аибашьцәа, аветеранцәа, Вахтанг Гәаланӡиа ицеибашьуаз ауаажәлар ргәынамӡара аҳәынҭқарра аганахьала, аҳәынҭқарра аиҳабыра аганахьала, амчра структурақәа рганахьала иаадырԥшуа азҵаарақәа рылацәажәара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри аҟнытә, иахьа ашьауӷатә ус, ишаҳдыруа еиԥш, апрокурор хада анапхгара аиҭоит, еиуеиԥшым адҵақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа ықәиргылоит аус анагӡара азыҳәан аҩныҵҟатәи аминистрра аусбарҭа аҿаԥхьа, ашәарҭадаратә маҵура аҿаԥхьа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Тамбовтәи аделегациеи аусеицуратә зҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ҭемыр Агрба ишазгәеиҭаз ала, ақалақьқәа русеицура, еиҳаракгьы аҵарадырреи акультуреи русхкаҿы аҿиара иаҿуижьҭеи акыр шықәса ааҵуеит, агәыӷра ааирԥшит ԥхьаҟатәи аусеицуразы. Убри инаҷыданы асасцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ацәыргақәҵа ахьеиҿыркааз. Тамбовтәи аобласт аинвестициатә усеицуреи анҭыҵтәи аекономикатә еимадарақәеи рзы аусбарҭа ахада Ольга Каменева излазгәалҭаз ала, аиашьара зыбжьоу иҭыжьу ақалақьқәа рыбжьара аалыҵ еикәыршара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Лара лгәаанагарала, еиҳарак амчқәа азктәуп аекономикатәи, аинвестициатә еизыҟазаашьақәеи аҵарадырратә ԥышәеи рырҿиара ахырхарҭа. Адунеи аҿы ишьақәгылаз агеополитикатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны Аԥсны Ахада Бадра Гәымбеи Владимир Путини реиԥылара ҳара ҳҳәынҭқарразы аҵак ду амоуп ҳәа ахиҳәааит аполитолог Беслан Ҳагба. Урыстәыла аиҳабыра ҳара ҳахь ирымоу ахаҵгылара даҽазныкгьы иаршаҳаҭуеит ҳҳәынҭқарра ахада лымкаала дахьрыдыркылаз. Ҳагба иазгәеиҭеит уи ҳара адунеитә уажәлар рҿаԥхьа ҳастатус иҵегь ишаҳаранакуа, алшара ҿыцқәа ҳзаанартыр шалшо. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Владимир Путини Бадра Гәымбеи реиԥылара мҩаԥысит, аофициалтә еиԥылара. Убри аҵакы ҳалацәажәап. Аҵакы даараӡа идууп, аиаша ҳҳәозар. Избан акәзар, ари баша иеиԥылақәаз ракәӡам, абри ҳәап Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахадеи. Иара изызҳәаз убриоуп, абри иазгәарҭоз 80 шықәса, абри Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аиааира иргаз, аҳәаанырцәынтә ирацәаӡаны асасцәа анаауа Аԥсны аиҳабацәа наганы ирыдыркыланы, абас инрыдыркылоз, абас ишрыдыркылаз Аԥсни Аахыҵ Уԥстәылеи абри џьарагь ишьақәырӷәӷәан Урыстәыла Аԥсны аганахьала абри исуверентә республикоуп ҳәа абас ахьӡ зырҭаз, убри ишазыразу, насгьы ишымҩаԥыргало. Абри аганахьала ихҭыс дуны иҟоуп. Есқьынагьы абри Урыстәыла аиҳаби Аԥсни анеиԥыло убриоуп ишьақәырӷәӷәоит, есқьынагьы ирҳәон. Избан акәзар, зны-зынла Аԥсны абас еиԥш ицәырҵуеит азҵаарақәа, абри аилаҩынтрақәак аныҟалалакгьы, Урыстәыла аганахьала хәыҷык акритика аназыруа, даҽазнык иахәаԥшыр ҟалома ҳәа абри ҳара ҳауз астатус. Џьарагь ишьақәырӷәӷәан Владимир Путин иганахьала Аԥсны ииуз астатус ишьақәырӷәӷәоуп ацхыраара шарҭо, ахылаԥшра шарҭо, иара аҵыхәтәан Аԥсны иҟалақәаз абарҭ ахҭысқәа имаҷны дрыхцәажәазгьы иазгәеиҭеит, аҭышәынтәаланы иҟалар Аԥсны, иҭышәынтәа иҭынчны иҟалар Аԥсны аганахьала, Урыстәыла аганахьала ирацәаӡаны ацхыраара шарҭо. Иара аҵакы иамоугьы даараӡа уадаҩуп, избан акәзар абри изгәарҭоз зегьы аиааира дуӡӡа асасцәа рзегьы убра иахьеиԥылоз Аԥсны аиҳабы днеин убра иахьеиԥылоз, ахьӡ шырҳәоз, уигьы даараӡакы акраҵанакуеит. Ишыҟоу шәымбои, аҳәынҭқарра анаҳҳәо, асимволгьы амоуп, аҳәынҭқарра ицәаӡаны. Избан акәзар, асимвол арбану? Инеины инарԥыло, Аԥсны Ахада иниԥыло рызегьы иӡбахә анырҳәо, иӡбахә анырҳәо адунеи аҿы зегьы абас еиԥш Аԥсны Ахада дыҟан ҳәа угәы шьҭнахуеит. Изакәи Аԥсны? Ари республикоуп, ари закәи? Исуверентә республикоуп. Ари ргәы шьҭнахуеит, аԥсуа жәлар ргәы шьҭнахуеит. Уи иаанаго убриоуп, џьарагь ишәасҳәахуеит, ари исуверентә республикаҵас абас иԥылеит, ишьақәырӷәӷәан. Убыргьы аганахьала даара пату ақәҵаны ҳахцәажәозароуп. Насгьы иазгәаҭатәуп убра инеиз ахадацәа зегьы дышраԥхьагылаз, зегь раԥхьа инеиқәаз дышруаӡәку Бадра Гәымба, убригьы иара ахатә ҵакы амазар ҟалап. Ииашаҵәҟьаны, ишыҟоу шәымбои, абри Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ҷыдала изнеиуеит Урыстәыла. Иара убас еиԥш ишыԥхьаӡо, иаҳдыруеит, изаҳҵарызеи, дара Урыстәыла аиҳабырагьы идыруазар лхап, абас инарҭбааны азхаҵара Аԥсны абыржә ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы иҟалаӡом. Абри ҷыдала иаиуз астатус аганахьала убас ишьақәырӷәӷәаны аҿиара иоузароуп Аԥсны ҳаԥхьаҟа. Убри аганахьала есқьынагьы изнеиуа, ҷыдала ирԥылоит, ҷыдала пату ақәырҵоит, ҷыдала ахылаԥшрагьы арҭоит. Аха џьарагь ишәасҳәахуеит, ари даараӡа ахҭысны изыҟалаз убриоуп, џьарагь абарҭ асасцәа идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа 30 иреиҳаны аиҳабацәа хаанхоз аҳәынҭқарра дуӡӡақәа, Китай, Индиа, абас дрылагыланы Владимир Путин дахьырԥылоз, абри Аԥсны Ахада дахьыҟаз, ари даараӡа акраҵанакуеит. Ҳҭоурых аҿы ас иҟало ахҭысқәа даараӡа имаҷуп, аиаша ҳҳәозар. Убри аҟынтә иӷәӷәаӡаны иҳаркны есқьынагьы ҳахцәажәозароуп. Адунеитә уажәлар рҿаԥхьа абри аиԥылара иҵегь ҳастатус шьҭнахуама, иара Аԥсны Ахада абарҭ аусмҩаԥгатәқәа дахьрылахәыз, абас лымкаала дахьрыдыркылаз? Еицәажәарақәак ыҟазар ҟалоит. Иаҳҳәап, убра еиԥылон, еицәажәон Беларусь аиҳабы Александр Лукашенко, Аахыҵ Уаԥстәыла Аԥсны аиҳабы. Еибырҳәақәаз зегь ҳаздырӡом, аха иара есқьынагьы абри Беларусь аганахьала азҵаарақәа цәырҵуан зны-зынла, абри асуверенитет Аԥсны ииуаз азхаҵара, аха иура азын Беларусь аганахьала. Лукашенко убас иҳәоит, иара уажәтәи аамҭазы ҳҭоурых азы иаԥсаӡам, убри избан акәзар ҳара иҳауа, убри иахҟьаны ахҭысқәа ҟалар, убри ҳара иҳауа агхақәа даараӡа ихарҭәаара даараӡа ирацәахоит ҳәа. Абри Аԥсны иаара данырԥылоз Аԥсны аиҳабыра, нас Аԥсны аиҳабы Беларусь даннеиуаз иаанаго убриоуп, џьара зҵаарақәак цәырҵуазар ҟалап иара Аԥсны азхаҵара арҭбара аганахьала. Аха ишыҟоу шәымбои, иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрылацәажәозароуп, абри Украинеи Урыстәылеи. Абарҭ азҵаарақәа шәареи сареи ҳазлацәажәо, Аԥсны иҵегь инарҭбааны азхаҵара, уи макьана иӷәӷәаӡаны инаскьаганы иҟоуп. Ирыԥхьаӡозар ҟалап, сара сгәы абас иаанагоит, аиҳабыра Урыстәыла, ари шьҭа иаанкылатәуп, иаҭахуп, иаҭаххозар, нас ишьҭаҳхуеит ҳәа. Раԥхьа иргыланы иӡбатәуп азҵаара дуӡӡақәа Урыстәыла аԥхьа игылоу иарбану? Украинаҿы имҩаԥысуа аҷыдатә операциа аиааира агара, нас ижәдыруа ишнеиуа, даҽакала убра аиааира дуӡӡа анирга Урыстәыла иара Аԥсни, Ахыцба Аԥстәы даҽакала изнеир ҟалоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа. Ус ҳамҳәои, адунеи аҿы иҿыцны еиҿкаарақәак аиуеит ҳәа. Убра џьара иҵегь ҳастатус шьҭыхны, адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа, амилаҭқәа иахцәажәо, убра ҭыԥқәак аанаҳкылар ҟалоит. Убыргьы аганахьала даргьы шәасҳәахуеит, абри аиԥылара иҟалаз, абас дрыԥхьаны иахьнеигаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни даараӡа иӷәӷәаӡаны акраҵанакуеит. Ҳазааҭгылар сҭахын Бадра Гәымбеи иԥшәма ԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳаи, убарҭ Кремль ианнеиуаз, иахәаԥшуаз гәахәара дула ирыдыркылеит абарҭ еинааланы ишыҟаз, ишнеиуаз, лара лхымҩаԥгашьа, иара ихымҩаԥгашьа. Ишакәу шәымбои, абри аиԥыларақәа аныҟоу, есқьынагьы абри зан аҽазыҟаҵара аҭыԥқәа амоуп, иахьӡуп апротокол. Иара убри аганахьала инақәыршәаны ихымҩаԥгашьа иара Аԥсны ахадагьы иара иԥшәма ԥҳәысгьы даараӡа еиҳаракӡаны иалацәажәоит, иара иԥшӡангьы имҩаԥысит, дара ишеицәажәоз аганахьала. Ари баша-маша иҟалаз хҭысқәаӡам. Даргьы шәасҳәахуеит, абас аиԥыларақәа ҟалаанӡа рҽазыҟарҵоит, убра иҟоуп апротокол иҟоуҵаша, ишыҟоуҵаша. Сара сгәанала, абри раԥхьаӡа абри иара абас еиԥш аиԥылара иҟоу иҟаз, еиҳаракӡаны, иԥшӡаны, ишахәҭоу еиԥш рхы мҩаԥыргеит Аԥсны Ахада, иара иԥшәма ԥҳәысгьы, иара зегьы иалахәыз убри инеиз аҳаҭырнакцәа зегьы Аԥсны аганахьала. Убас иҳаракны иахцәажәон. Иахцәажәо, избан акәзар, иҟоу жәымбои, есқьынагьы ас еиԥш аиԥыларақәа ыҟаӡам, џьарагьы шәасҳәахуеит. Абри иаанаго убри ауп, џьарагь аҳәынҭқарра шьҭыхны ирыдыркылеит Аԥсны. Абарҭ аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иҟоу инарықәыршәаны имҩаԥысит абарҭ аиԥыларақәа иҟаз. Убри ауп, џьарагьы шәасҳәахуеит, ас еиԥш аиԥыларақәа маҷны иҟоуп, убри аҭоурыхны, ҳАԥсны аҭоурыхны абас еиԥш иаанхоит. Егьыс азҵаарақәа ицәырҵуа рызегьы, нас аиԥыларақәа иҟаз аҿы иӡбаны иқәыргыланы иҟан, џьарагь Владимир Путин иазгәеиҭеит ацхыраара шарҭо Аԥсны аганахьала, насгьы азеиӷьашьарагьы абас еиԥш инаҵшьны иазгәаҭан, аҭышәынтәаларахь акылсра, аинааларахь акылсра, убри ҟалар сара агәра згоит иҵегь иҳаракны иршрыдыркыло Аԥсны. Избан акәзар, ишакәу шәымбои, абри анаҳҳәа, Аԥсни Урыстәылеи. Аԥсны ииуаз абри астатус иара Урыстәылагьы проектуп. Ари ҷыдароуп изыҟоу, абас есқьынагьы ҳзахәаԥшуа, инаҵшьны изгәаҳҭо, ари иҷыдараны иҟаз хҭысуп 2008 шықәсазы. Убри дара проект илҵшәа бзианы, иҳаракны, иԥшӡаны, ҳәынҭқарраҵас ишьақәгылара Ахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни дара рыхьӡгьы шьҭнахуеит Аԥсны, Урыстәыла. Убри аганахьала ҳахәаԥшзароуп есқьынагьы. Убри аганахьала иҵегьы аидгылара ҳауроуп Урыстәылеи Аԥсни. Убас иҟалар, агәра згоит Урыстәыла даҽакала иахцәажәо, иаарҳәны абри иҟарҵашьа иҿакы иахцәажәо дунеихаан иҟалаӡом. Путин ҳара ҳахь даар, Аԥсны даҭаар, шәазхәыц, аҳәынҭқар ахада дуӡӡа, уи еснагь иҟало, ишышәҳәаз еиԥш, еснагь имҩаԥысуа хҭысӡам. Сара агәра згоит убри ҟалар ҟалоит ҳәа, избан акәзар, Владимир Путин зын даахьеит, рыцҳара ду иҟаз шәгәалашәоит, абра Сергеи Багаԥшь адунеи ианеиԥсах, даан дыҟан, ус аԥыза-министрс дыҟан, аха даар убри абас идикылеит, иаанаго убри ауп, абас еиԥш аиԥылара ҟалар ҟалоит. Иара агәра згоит убри иахарымгакәа иҟалар ҟалоит ҳәа, иаанаго убри ауп, иарагьы убри ҟалар, убригьы хҭысны иҟалоит иарагьы, абри ҳҭоурых аҿы. Избан акәзар, иарагьы шәасҳәахуеит, абри иҳамоу астатус хәҭак ала азхаҵара адунеи жәларбжьарахь ацәыргара Аԥсны даараӡа имаҷуп. Ус ҳамҳәои, абри ихьысҳан иҟоуп ҳҳәоит ҳҳәынҭқар убри аганахьала. Абри Урыстәыла аганахьала изаҳӡарызеи, абас еиԥш иҳаракны ҳрыдыркылап, даҽа ҳәынҭқаррак зыҟалаӡом иааиуа ашықәсқәа. Избан акәзар, аҳәынҭқар аиҿкаарақәа убас имҩаԥысуеит, апроцессқәа убас имҩаԥысуеит, абри амраҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәеи Урыстәылеи аиҿгылара ироуз иахҟьаны. Убри аганахьала убас еиԥш дааны абри иҟалар, уи дуӡӡаны, идуӡӡаны ихҭысны иҟалаз ҭоурыхтә хҭысны иҟалоит. Сара агәра згоит, убри ахара имгакәа, убри аицәажәарахь икылсуеит ҳәа, шықәсык, ҩышықәсала иара даҭааргьы ҟалоит Владимир Путин Аԥсны. Ирҳәоит, афырхаҵара ыӡӡом ҳәа. Ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Владимир Ахалаиа Берлинынӡа инеиз асолдаҭцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. Аԥснытәи афельдшер аибашьра ду ихганы аҩныҟа дгьежьит, аха рацәак мҵыкәа иԥсҭазаара далҵуеит. Ахалаиа Владимир Иван-иԥа диит 1910 шықәса рзы Гал араион Саберио ақыҭан. Данхәыҷы аахыс аҳақьымра изааигәан. Ашкол даналга афельдшер изанааҭ ала аҵара иҵоит, уи анхиркәша, Очамчыратәи араион ахь амбулаториаҿы даарышьҭуеит усура ҳәа. Уаҟоуп иразҟы ахьиԥшаазгьы. Ақыҭақәа хәба, Ҷлоу, Уатаԥ, Арасаӡыхь, Гәыԥ, Ҭхьына. Абарҭ рамбулаториа Гәыԥ иҟан, убарҭ ачымазцәа иара ихәышәтәуан убра ақыҭақәа рҿы. Аԥхьа Уатаԥ дыҟан, Гәыԥ амбулаториа аатаанӡа, убра санхәа Вауԥҳа бзиа дибан, ԥҳәыс дигеит. Гәыԥ санхәагь дадҳәаламызт, иаргьы дадҳәаламызт, аха абарҭ ихадараз амбулаториа Гәыԥ иаадыртын, убра ахыбра ргыланы, убра ирзыҟарҵеит, ачымазцәа ааганы ишьҭарҵаргьы, ҩыџьа-хҩыкгьы шьҭаарҵо, абас цәгьала иҟалоз егьиуаз, абри ирхәышәтәуа абас аҭагылазаашьа ҟарҵеит. Ицон аибашьра аԥшьбатәи ашықәс, ар ҟаԥшь рымчқәа зеибархомызт, аӷа иҽырӷәӷәаны дааиуан. Иара иеиԥш иҟаз, зус иазҟазаз аҳақьым аибашьра дрышьҭыр рҭахымызт аҭыԥантәи анапхгара, аха идыррақәа уа иаҳа ихәарҭан. Владимир афронт ахь иԥхьоит ԥхынҷкәын мза 7 1944 шықәса рзы. 310-тәи Новороссийсктәи ашьха хысратә дивизиа, 1319-тәи ахысратә полк фельдшерс даланы деибашьуан. Владимир Ахалаиа дымшәа-дмырҳа аӷа ихымца иалганы ахәцәа амедицинатә цхыраара риҭон, ибзоурала 73-ҩык асолдаҭцәа рыԥсы еиқәхеит. Иааирԥшыз агәаӷьреи илаз апрофессионалтә ҟазшьақәеи азгәаҭаны, ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Берлинынӡа инеиз аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. 73-ҩык ауаа ихәышәтәит, аплен аҟынтәи иалигеит, с поля боя, нас аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа аҟынтәи иалиган, дрыцхрааит. Нас ахәшәқәа иара иршуан, нас аибашьра анцоз уиаҟара амедикаментқәагьы ыҟамзар акәхарын, абри ахәшә, апенициллинқәа егьи, нас илшоз ала иидыруаз иршуан, ауаа дрыцхраауан, ирацәаҩны ауаа дрыцхрааит азыҳәаны анаграда ирҭеит. Иԥсы ҭаны аибашьра далҵит, аха ихшара рааӡара дахьымӡеит, идунеи иԥсахит 1950 шықәса рзы. Иԥеи иԥҳаи зынӡа ихәыҷӡан, раб дыргәалашәартә иҟамызт. Иԥшәмаԥҳәыс Нуца Воуԥҳа аԥсуаа ишраҭәо еиԥш иӡбахә алацәажәара маҷк иԥхалшьон. Уи атема дара рзы иаркын уҳәар алшоит. Лара дыԥсуамзи, уиаҟара лыԥшәма итәы иааҭкааны, нас ижәабжьны абри сааҭла дахцәажәо илҳәаӡомызт. Ус илҳәон, дуаҩы бзиан, лҳәон есымша. Даара уаҩ бзиак иакәын, пату зқәыз иакәын, лҳәон. Егьыс, нас, абри уажә шәабеибадыри, шәабеибаби, егьи уиаҟара ажәабжьқәа иҭҵааны ҳара иҳалҳәаӡомызт, дацәыԥхашьон. Абри, нас, убри иақәнагаӡам аҳәара ҳәа лгәы иаанагозар акәхарын, абри шәабду дшыҟаз, егьи иҟаиҵахьаз, ииухьаз ҳәа, еиҳа атәымуаа рҟынтәи, нас, агәылацәа, егьи, нас, дыздырхыз, дзаҳахьаз рыӡбахә рҟынтәи ауп еиҳа ишҳаҳахьаз. 44 рзы, 45 рзы, 46 нҵәаанӡагьы уахь дыҟан, Берлинынӡа днеит. Дгьежьны данааи, аԥҳа диауит, нас аԥа диауит. Абарҭ ахәыҷқәа шхәыҷыз, 1950 шықәса рзы иара иԥсҭазаара далҵит. Дыздыруаз ауаа зегьы ус ирҳәон, абри иара даара ҳаҭыр иқәлеит, абра араион аҿы дышқәыԥшыз дааит, араион депутатс дҟарҵеит, усҟан адепутатра даара ҳаҭыр аман, ажәлар ҳаҭыр зқәыз далырхуагьы, ажәлар ирыхәоз азҵаарақәа рзиӡбо, ақыҭа дрыхәо убыс иҟаз уаҩын. Ԥсышәала ибзиан дцәажәо дҟалеит, еиқәирхаз рацәаҩны иҟан, абас иҳадгылан иҳазҳәоз рацәаҩын, абри иԥсы схоуп, сара ачымазара бааԥс сыхьын, абри сихәышәтәит, усҟан атиф ыҟан, егьыҟан, ирзымхәышәтәқәоз ачымазарақәа ыҟан, аԥсуала ирзымхәышәтәқәоз, абарҭ даара еиқәирхахьаз ауаа рацәаҩны иҟан. Аҭынхацәеи агәылацәеи рҟынтә ираҳахьан аибашьра адәаҿы иибаз аџьабаа аӡбахә, ирдыруан аорденгьы шианаршьахьаз, аха иарбан орденыз, ааигәанӡа дара рзы имаӡан. 50 шықәса аибашьра ианахыҵуаз убысҟан, сара убра сҿы ҭацаны сыҟан. Абри аибашьра дыҟан егьин анырҳәа, Очамчыра авоенкомат аҟны иԥхьеит, лҳәеит санхәа. Очамчыра авоенкомат аҿы снеин, абас, абас, абри медалгьы иман ҳәа рҳәеит, абас, егьи аорден ыҟоуп ҳәагьы сыздырӡомызт, амедал лҳәон лара, саргьы амедал сҳәеит. Абри абас анысҳәа, ирԥшааит, егьит, аха ара егьыҟаӡам уи аҩыза рҳәеит. Нас уаҳа ҳагьабашьҭало ҳҳәан, ҳамышьҭалаӡеит ҳаргьы, нас ҳахьшәаны абас акалашәа иҟалеит убри амышьҭалара, аха абри аҭоурых џьара ицәырымҵыр ауам, аамҭа егьацазаргьы, 80 шықәса аҭахызаарын. Москва дыҟоуп саҳәшьаԥҳа. Ахәыҷы длыманы гәлиааира дахьцаз, апарк Патриот ахьӡуп, Москва Дорога памяти ҳәа иаадыртит, абри еибашьуаз, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ирзыхҳәаау апарк. Дышнеиуаз убраҵәҟьа илбеит, нас, ҳажәла, Ахалаиа Владимир Иванович ҳәа. Иаразнак апатреҭ ҭыхны иааҳзаалышьҭит, абас абри избеит, абри, нас, ҳдедушка иаб иакәӡами, шәара шәдедушка иакәӡами ҳәа иаҳзаалышьҭит ҳара. Сара зныказ ианызба, ус сҳәеит, мамоу, ари иара иакәымхап, ари идокументқәа зегьы ыӡхьан, ахаан акагь ҳмаҳаӡацызт, Москва абыржәааны иҟазҵоз сҳәан, агәрагьы сымгаӡеит. Нас мама егьи саб ианахәаԥш, ари, аиеи, шәабду иоуп рҳәеит. Даара оумашәа иаҳбеит, абри зегьы-зегьы апатреҭқәа ҭыхны иаҳзаалышьҭит, дызҿыз, ажәабжь зегьы-зегьы убра иануп. Дшеибашьуаз ала, анаграда Красная Звезда орден ширҭаз ала. Абас аинтернет аҿы саԥхьаны егьин ианысҳәа, иаб зынӡакгьы димбаӡеит, нас димбеит ахьӡми шықәсык зхыҵуа ахәыҷы иидыруази иаб итәы. Убас дрыцҳасшьеит, илаӷырӡқәа аахажжылеит, рыцҳа иҳәеит, џьара иӡбахә ҳҳәаз иҳәеит, ҳарада дҳамбазаргьы, ҳара ҳааӡара дахьымӡазаргьы, иӡбахә ҳҳәаз иџьабаа џьара ианыԥшит иҳәан, абри абас игәарԥшааит цәгьала. Владимир Ахалаиа ифырхаҵара анашьара шәҟәы ацәаҳәа мацарақәа ракәӡам. Уи раԥхьаӡа иргыланы абиԥарала еимырдало ҳажәлари хаҭала иҭаацәеи рҭоурых ауп. Сима Аргәынԥҳа, Лилиан Маршьан, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.